sydd dan sylw'r beiriad Colin Tibi, ac mae o wedi gosod nhw erbyn hyn. Owen Griffiths wedi bod yn gwylio'r dosbarthiadau. Pennell Babi Doll sydd yn gyntaf. Dyna ni, eiddo Brian a Jennifer Thompson. Y gaseg yma wedi cael cryn lwyddiant eleni'n barod. Y tad rhyd y felyn stori ar fam wedyn Pennell Bambalina. Caseg Palomino, oedd hi'n bencampwr yma Palomino, dwi'n meddwl, llynedd i'r flwyddyn cyn hynny. Wel, mae'r penderfyniad nawr yn derfynol. Brian Thompson, ac yn eilon gyfarch gen i wraig o. Pennell Babi Doll. Yn ail wedyn, Dr Wyn Davies a David Davies, Ceilan Morgana. Ac yn drydydd, Oliver Harron-Jones, Butley Ffion. Wel, dwi'n siŵr bod nhw'n hapus iawn gyda'r canlyniad yna. Brian Thompson a'i wraig gyda Pennell Babi Doll. Enillydd y dosbarth i'r caseg y fagu iau 47 mlwydd oed yn yr adran A, yr Merlod mynydd Cymreig. Wel, dyna'r olygfa Colin Tibi yn cyflwyno'r rhosglymau. Yn ail, fel oeddwn ni'n deud, Owen? Ie, eiddo Dr Wyn Davies a David Davies, Ceilan Morgana. Ac wedyn hefyd yn gofyn un sy'n drydydd, Oliver Harron-Jones, Butley Ffion. Wel, dyma ni'r caseg iau. Ie, rwy'n sy'n ar y brig wedi bod yn bencampwr Palomino yma yn y gorffennol. Wedi cael tipyn o lwyddiant eleni'n barod. Ac yn dilyn patrwm yr un cyntaf, fydden ni'n dweud, y Palomino a nath ennill y dosbarth i'r caseg gweigion iau. There is a result here, 4+ for the junior group players. The first prize here was not going to be safe on the finish of this one. This is Brian Thompson and Jennifer Gould, Pennell Babi Doll, Welsh School. The second is number 290, which is good, so I think having fed it all. She is my western distinction. Out of Thailand, those who know Thailand have quite a strength for 19 years. When he was 29... Brian Thompson, Pennell Babi Doll. Enillydd y dosbarth i'r caseg fagu iau yn yr adran A. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Dyma hi yn cael cyfoliaeth yr Eisteddle. She was born at Thailand as well because that's our faith. She lived with us for 6 years.